Тааттылуһугар аяр талааннаах уран тарбахтаах эдеритчаттар элбэхтер, онтон биддестеринен Дарья Васильевна Андросова болар. Дарья Васильевна эн ханнык үйрәбитер биккини, оны тух эделэхини. Мен Коракка Артийский государственный институт культуратын, онна искусствотын үйрәгән битербитим. Онна декоративно-прикладное искусство кафедратыгар мощут идетин битербитим. Онна преподаватель Мамонтов Константин Меркурьевич да. Жаттан бу муһунан уханар ырханнардах болуди. Төһөн ырханы. Мен эрде олох билбететим. Эмиске баайтык талбытым, бәм специальныспын. Онна наханрыттык соһучу бай болбута. Онна кирен барамын да билен серген барамын олох хөблән кәбиспитим. Ырханнардах кыска гынан баран олох хататахана, бәм багардахана тугар хатыр булганди. Жанна билигин бу оңоктор буттустарынан кепсек. Выставкалабытым. Кен библиотекаларын граннар. Бастыгы персональный выставкам болбута. Ол кенеттен бу бисеринен жарыктанан хагалабытым. Ол инне Голикова Айталина Наримановна выставкада жибытым. Кене мастер-класс ыппыта курга. Олунна жаммын интерьерге мен кайдагара наханрыкты кастымытым. Оласынан мен бәбер оңорор эппиндем ханабытым. Онна бу бәбер комплект камабыз. Выставкам кенеттен заказтар керек болбуттара. Бу бисеринен олен билингәнгә дылынан жарыктанабын. Оны таханан куклалары тигәбин. Дачи куклалар барлары. Те амбастан бәбер хаглабдым, оңорбын. Те Дед Мороз, Снегурочка, те гномнары. Антон детсаттар заказтабыттыра әдәрияләр. Детсатка моны көрдүләр бит. Олен олынна амбастан моны сахалы олар оңорбытым. Жоннасы бу вышыпка бары битти. Бу осколар дахбеттен вышыпкалыбын. Үлем яда ототча ем боланырара булу. Билингәнгә ме вышыпкалыбын. Илим өрәнән кабыт. Те бу үлән таланым сөдәне артыктыра аллатылдылар. Өсө би эниттен элбәгәдән бит. Өсө персональный выставкаган республика тәһәмәр тәһәр кертергә.